teman-teman, welcome to my channel Rafa Saimansyah. Dan hari ini aku akan ngebuat konten lagi teman-teman. Tetapi bukan aku buat gimana cara menyelesaikan mainan yang lagi hancur. Salah teman-teman. Tetapi ini khusus unboxing Hot Wheels. Nah jadinya yang kalau udah kebuka semuanya teman-teman, aku akan ngebuat tracknya teman-teman. Mohon maaf tracknya aku gak syuting teman-teman. Tracknya dari dulu itu pas aku nggak ngebuat konten, pas aku belum jadi konten kreator. Jadinya maaf ya teman-teman. Jadinya hari ini khusus unboxing mainan teman-teman. Nanti Hot Wheels yang ke-6-nya ini bukan berasal dari Hot Wheels, bukan berasal dari selain Hot Wheels, tetapi ini khusus bukan mainan, tetapi itu punya ayah aku. Tetapi aku udah izin ya, bolehlah. Tetapi sebelum edit aku harus mandi dulu. Oke ya, ini habis ya masih belum mandi, jadi aku ngebuat konten creator aja tanpa basa-basi biar semangat. Jadi kita harus ngebuat konten creatornya yuk. Ngebuat konten unboxing mainannya yuk. Yuk, let's go. Nah guys, mainannya tersimpan di lemari ini guys, lemari baju. Jadi yang ini khusus, ini baju sekolah aku, yang bawahnya baju pergi. Dan ini khusus mainannya, satu laginya kosong gara-gara konten aku baru dikit. Jadi ya, aku jadinya ini teman-teman, Hot Wheelsnya teman-teman. Yang nantinya ini aku umpet teman-teman. Jadi ya kita ngebuat konten kreatornya ya. Let's go, tanpa basa-basi. Kita buka ya. 1, 2, 3. Mana? Ya itu. Ini teman-teman. Ada 5. Tapi yang ke-6-nya awalnya ada 6 teman-teman. Tetapi ini punya ayah aku. Aku udah izin, tetapi aku umpet dulu gara-gara ini secret teman-teman mobilnya. Oke teman-teman, jadinya ini mainannya sih masih belum kebuka teman-teman. Ini udah baru belinya. Pokoknya masih lama lah bukanya. Ini ada 3 Hot Wheels teman-teman. Belinya di bulan April teman-teman. Ini katanya yang di Kids Station. Aku ke mall teman-teman. Katanya pertama aku beli yang ini, beli 3 gratis 1. Waduh. Jadi sampai aku pura-pura bilang ke mama aku, soalnya mainannya banyak. Nanti gak muat simpen dari kamar. Soalnya semuanya dari living room, udah dari kamar juga ada mainan. Nanti gak muncul. Tetapi aku senang teman-teman. Jadinya aku jadi senang teman-teman. Itu teman-teman. Ini belinya bulan Mei teman-teman. Dan selanjutnya ini dari bulan Juni teman-teman. Ada harganya lagi teman-teman. Kelihatan harganya enggak sih? Ya, boxnya hancur lah. Kotanya udah langka. Pertama kita harus unboxing 3 mainan ini teman-teman. Ini teman-teman. Jadi kita harus pertama kita buka yang ini teman-teman, karena aku pertama pilihnya yang ini teman-teman. Dan jadinya kita harus kebukanya. Ini Kids Stationnya aku lepas dulu. 3 perbagiannya teman-teman.
Sedikit dulu ya guys. Tapi teman-teman, ada bekasnya, tetapi teman-teman yang mereknya aku lepas. Ini berapa gajah kilo ini, tetapi mantap bukanya teman-teman. Jadinya ini sisanya ini, tetapi ya masih ada bekasnya lah teman-teman. Jadi ya ini aku juga bukain dulu ya. Juga mantap teman-teman, sama ini masih ada sisanya, saya bukain dulu. Ya tanpa basa-basi kita buka aja ya teman-teman yang tiga-tiganya. Sampah di mana-mana dulu, karena orang sering lupa sampah pada tempatnya. 11 dan 12. Oke teman-teman, kita buka teman-teman ya. Pertama kita buka yang ini teman-teman. Jadi ini Hot Wheels. Iya, pokoknya ini papa aku suka banget teman-teman, karena dia hobi. Soalnya ayah aku hobi banget sama BMW teman-teman. Jadi ya kita buka yang ini yuk. Let's go. Guys, saya butuh gunting dulu. Sabar dulu ya guys. Oke teman-teman, udah ada guntingnya, tetapi ya ini guntingnya panjang banget lah. Jadi aku ya gak boleh, gara-gara ini guntingnya serem teman-teman, panjang. Jadi aku kasih taunya segini aja ya. Oke. Ini soalnya ini kan khusus. Ini kan boleh untuk anak-anak, ya aku kasih taunya ini aja. Lah, pegangannya aja. Oke, emang gak serem banget. Jadi ya untuk anak kecil atau untuk dewasa ini tetap juga, kalau udah dewasa gak boleh teman-teman. Lebih serem lagi teman-teman. Jadi ya kita buka yang ini dulu ya teman-teman. Kita siapin guntingnya. Waduh. Sabar dulu ya guys. Saking panjangnya teman-teman, susah banget aku guntingnya teman-teman. Mohon maaf teman-teman. Aku buka dari Astagfirullahaladzim. Oh, aku dapat ide. Untuk yang satu saya dibuka dulu teman-teman. Sabar ya teman-teman, sabar. Mantap. Daripada buka pakai gunting, kita buka dulu dari bagian sini teman-teman. Pakai kuku dulu, sedikit dibuka dulu. Kukunya bisa memotong loh. Walaupun pakai kuku aku bisa dipotong guys. Waduh, saya kucing ya. Saya kucing atau macan tutu dia. Oke teman-teman, saya buka ya. Kena lukanya guys, daripada pakai gunting kita. Ada lagu teman-teman, saya tutupin dulu ya guys. Kita buka yang ini dulu ya guys, apa basa-basi. Kita buka dulu ya. Let's go. Kita buka yang pertama ya.
Ulala. Kita dapat ini teman-teman. Ini namanya apa ya? Ya namanya ketutup teman-teman. Ada yang namanya. Ada deh namanya. Lucid Air. Gak jelas namanya. Ya pokoknya kalian baca aja. Bacaannya itu adalah pokoknya baca Inggris ya. LUCID spasi AIR. Soalnya gak jelas teman-teman. Jadi ya bukan aku gak bisa baca Inggris teman-teman, cuman gak jelas teman-teman bacanya. Alright, that's a good selection. Alright, oke teman-teman, lihat teman-teman. Mereknya sih apa gak kelihatan, tetapi alright, that's a good car. Waduh, ini kayaknya kepikirannya rodanya bagus sih. Sabar. Kayak main skateboard. Saya gak bisa mainan skateboard gitulah teman-teman. Ini mainannya bagus sih. Kelihatan dalamnya kalau kalian pasti ya sedikit kelihatan teman-teman ya. Gak kelihatan, kalau aku lihatnya kelihatan sih. Hampir. Ini kelihatan jadi ya. Ini kelihatan banget loh teman-teman. Tetapi ini gak ada detailnya kayaknya teman-teman. Jadi ya kacanya hitam. Terus juga dalamannya hitam. Ya jadi aneh lah. Kepikiran ininya harus diganti teman-teman. Tetapi ini nanti takutnya ini harus dibuka dulu teman-teman ini ya. Ya pasti kalian ini teman-teman dibuka dulu. Dibuka terus ininya nanti dicek gitulah. Tapi aku bingung gimana cara masanginnya lagi teman-teman. Tanpa basa-basi kita coba siapin yang kedua, yang mana ya? Yang kedua saya siapin yang ini teman-teman. Tetapi ini teman-teman bagus banget teman-teman. Ini harus dibuka dulu. Mobilnya sobek. Ini kenapa suka ditutup dulu dah? Oh iya. Oke teman-teman, sebelum yang tadi itu teman-teman. Sampah di mana-mana. Mungkin karena orang selalu lupa sampah pada tempatnya. 11, 12. Ini udah aku teman-teman. Jadi nanti aku buat setelah aku oke teman-teman. Tadi aku buka tuh. Ini kayaknya ada kayak ada ziki gitu di bagian sini. Ini juga bagus teman-teman. Ini juga bagus. Lu setan. Astagfirullahaladzim teman-teman, dosa sekali ditampar. Ya ini teman-teman juga bagus. Ya 10 ini 10 out of 10. Ini 9 out of 10. Kalau kalian apa ya teman-teman? Ini berapa out of 10? Kalau ini berapa ya? Ini pokoknya ini 10 out of 10, 9 out of 10. 9
9 out of 10. Jadi ya, langsung yang ketiga teman-teman. Kita buka yang ini teman-teman. Ini ya kalian lihat aja lah. Oh iya, yang birunya namanya siapa ya? Salah. Namanya waduh hampir sama banget guys, ini namanya hampir sama banget guys sama mobil yang ini. Enggak kelihatan ya. Ada nama 70-nya, ini 70, ini 71, ini 70 yang maksudnya ini 71, 72. Ada nama ke 70, ada nama 70-nya kan teman-teman. Jadi kita buka dulu teman-teman yuk. Apakah ini berkembar teman-teman? Ya bisa juga lah. Atau apakah itu juga betul? Oh ini nyeselin guys, nutupin. Setiap aku buka terus suka ditutupin. Oke betul. Kayak mobil di pantai teman-teman, kayak mobil di pantai menurut aku. Kalau ini menurut aku ini baru kelihatan detailnya teman-teman di dalamnya. Tetapi kacanya tidak gede teman-teman. Nah, ini juga bagus ya. Apa. Sabar dulu ya teman-teman. Apakah aku dipanggil tangku? Sabar dulu ya guys, teman-teman. Ternyata ayah aku bilang kan ini sekarang aku lagi mau nonton Spider-Man Across of Spider-Verse teman-teman. Ya jadi ini kalian tahu teman-teman, ini muncul di 2 Juni teman-teman. Kalau ini pasti lebih dari 2 Juni teman-teman. Waduh, tetapi masih ada lah. Syukurlah masih ada. Tetapi ya daripada ngomong-ngomong film-film gitu, kita request mobilnya ya. Ini aku lihatnya 8 out of 10 teman-teman. Ini kepikiran ini kalau kayak gini aku pikirnya kayak mobil-mobilan di film-film gitu teman-teman. Aku lihat mobil seperti ini sama seperti ini teman-teman. Ini bukan dari film, ini dari film. Terus yang satu laginya bukan dari film teman-teman. 2 saja teman-teman, ini sama ini. Aku lihatnya kayak ada di film teman-teman mobilnya. Ya syukurlah, mungkin ada mobil film-film yang ada mobil seperti ini dua-duanya. Oke teman-teman, tanpa basa-basi kita buka. Oh ya teman-teman, jadinya ini kelihatan detailnya teman-teman. Tetapi ini apa enggak? Tuh lihat aja teman-teman detail di sini. Terbalik detailnya. Nah lihat aja teman-teman. Enggak kelihatan teman-teman. Buram. Kita coba balapan dulu ya dari 3 mobilnya. Harus mobil yang banyak teman-teman, kecuali yang ke-6 tidak teman-teman, karena ini mobil secret teman-teman, bukan dari Hot Wheels. Nah ini yang aku beli di bulan Mei teman-teman, satu doang teman-teman. Ini bukan dari film aku lihatnya. Kalau kalian lihatnya dari mana? Dari film atau tidak teman-teman? Kolom komen di bawah ya. Kita motong dengan kuku aku. Ini bukannya keras aja. Tenokosuas. Ditutup banget bro.
masih belum balapan. Ini ya mobilnya namanya siapa tadi? Ini banyak teman-teman. Kau ya, namanya banyak sekali dan gak jelas. Namanya jelas ya? Gimana kalau mobil yang tadi itu yang warna orange itu teman-teman, yang ini? Gimana kalau ada tulisan yang setelah ini baca ada namanya apa 72 Foro Grand Torino Sport. Nah, yang Torino itu teman-teman, gimana kalau yang O-nya jadi A teman-teman? Kalau pokoknya dari Demon Slayer, dari animasi Demon Slayer teman-teman, Tachiro yang utamanya kayaknya teman-teman, si Tachiro. Oke teman-teman ya. Nah, ini akhirnya aku beli yang dari bulan Juni teman-teman. Kok ada suara burung ya? Ya, kayaknya nggak dengar. Kita kayaknya bukain. Ini kepikiran bukan dari mobil teman-teman. Kalau ini keren banget teman-teman. Ini juga bagian sini aku gak pernah lihat logo kayak gini. Terus juga yang ini aku pernah lihat ya logonya sih. Oh, pernah lihat teman-teman. Tetapi kalau ini teman-teman, ini aku gak pernah lihat gambar seperti ini dari Hot Wheels ya teman-teman. Tetapi ini keren banget teman-teman. Ini kelihatan harganya. Jadi ya, tanpa basa-basi kita bukanya. Let's go. Kita buka ya. Let's go. Let's go. Tinokosos. Mana mobilnya? Ini teman-teman hasilnya. Yay. Wow. Inilah mobilnya teman-teman. Wow. Ini bisa diubah-ubahin gak sih ininya teman-teman? Sabar. Ini bisa dimainin gak sih? Ini kalau nggak salah keren banget teman-teman. Kelihatannya detail banget teman-teman mobilnya. Ini juga ini aku lihatnya kayak hampir detail, kurang detail, tidak tahu detail, nggak hampir detail. Kalau ini detail banget teman-teman. Detail tanda tanya teman-teman. Detail tanda tanya. Nah, ini kalau ini detail banget. Motion deh. Ini juga mobilnya bagus banget teman-teman. Juga enak sekali didengerinnya saat lagi balapan. Juga enak lah, kayak suaranya itu kayak geli. Perasaan aku suaranya agak geli. Coba kita bertarungan dari 5 Hot Wheels ini teman-teman. Kita mulai ya. 1, 2, 3. Siapa pemenangnya? Yang ke pertama, yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima. Siapa yang menang? Let's go. Oh, yang menangnya teman-teman yang jatuh dari meja teman-teman. Pemenangnya adalah ini pemenangnya teman-teman. Dapat Piala Dunia kapan? Dari tahun 2022 dan dunia kapan? Nah, ini udah nih sekitar 5 Hot Wheels teman-teman. Ini secretnya teman-teman.
teman-teman secretnya teman-teman. Oke. Ini udah 5 ya. Ini udah 5 ya. Ya udah 5. Terus yang secretnya guys. Oke, hitung ya 1, 2, 3. Ini guys. Ini adalah Hot Wheels mobil yang ke-6-nya guys. Ini bagus guys. Jadinya kita buka yuk. Kotaknya seperti Tomecha guys. Terus juga ngebukanya kayak ngebuka mainan Tomecha. Ini teman-teman. Ini guys teman-teman. Rodanya padat guys. Jadinya ini. Duh, jelek banget suaranya. Jadinya. Oke teman-teman, ini jadinya rodanya padat. Dan ini juga bagus banget teman-teman. Jadinya teman-teman. Beberapa waktu teman-teman. Jadinya ini udah langsung ada 6 ya guys. Udah ada 6 ya guys. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadinya sebelum keluar jangan lupa like, share, komen, dan don't forget to subscribe ya guys. Tetapi sebelum keluar guys, saya minta maaf lagi guys. Soalnya gak ada waktu teman-teman. Soalnya aku mau pergi. Jadinya ngebuat track Hot Wheels-nya jadinya nggak jadi teman-teman. Nah, daripada kalian sedih, subscribe ya guys, like, share, komen, dan don't forget to subscribe ya guys. Tadi aku ulang lagi guys dari awal, soalnya lupa aku ngomong yang nggak jadi ngebuat miniatur guys. Oke, tanpa basa-basi keluar ya guys. Dan don't forget to subscribe ya guys. Bye bye.